Sanjaka hamzatono no gai sangtini kaisa nokhango sokbaijak norokani uklogo nugui mankha belai nokhong kisik misik naidi bera kisik misik o masing jorao oro bahai thonai belai nugui tamjani hai ma tongkha bwkha belai kosto nango ta abo haike chini ha o tongoi chwng bwsa kosto kai ma tonglai hingkai nogo bo mungsa kwrwi nini blanket rijai kobong tei suki rok khongjak tongjak tei ha o no ma thulaio bong nokhango bwsak khorok tam tei buma bwrwsik khoroksa tongo hingke ha o no ma thulaijak hingke belai khai khairok abo hairok no nukha hingkai hingke abono sanani muchungma hingkai taklai bisio ang hainaha khao chongkha abo hai chini chokya borok rokno rijai kobong kombol abo haikhe bagnani bagwi hingke o nokhango ang jai mansak borokno chubanai borokno blanket rok pai rwna hinui uansukha belai khai tamjani hai ma tongo abo hairokno nukha hingkai bongni bera rok naidemu horo bwsakai kwchangma hapna hingkai tei nokhong bo bera no tirpa bai khai rijak hingke obo nok bolte obo khoroksa nikhai goi nok musuk tonimani phano se abo hai kwrwi tabuk tim nokni tanglaio hingke borok bwsa chukya wngkha na abono nai naikhai belai khai wanao tei belai khai khabo khairokgo ta tam sanai ba chini tebrasa rok tabukbo bo jaga tongoi tonglai haifano chwng thansa kwrwi kha baksa phan baksa kwrwi laini bagwi amo hai wnglai tongo ta borok simi chini kwbangma jagao tabuk abo hai kwbangma nokhong tongo chini dolai district rogo kona kona bising bising thangkhai chwng nogo abo hai kwbangma siko omo hingkai khwai district boni bolok hingkai mongia kani ekdom yang dolai district hapnani hachal monkhor pono habo ta hingke o hapungo bongni nok abo hai borok rokno chwng je mansak ri kutung rwlai no phaidi o masing jorao chwrai rok machum ya makani ya langti langta hingke chwng borokno ri kutung rok je mankhai je mansak chwng rwlai no tei nokhango blanket rijai kobong ri kutung rok chwng baglai no hingke abono norokno kisa sana muchungo tongmungno norok muchungkhai chita hingke muchungkhai norok abo haikhe chwng thansa khe chubalaikhai tei kisale borok bo hor kuthukma thunani tesale aram mano tesale tungana hingke agini kok rok muitu mankhai to belai khai tamjani hai khakam sere sere ongo chwng tabuk to bata bubar bata jora bata ni rijai kobong swnamlai thulaima hai hingke ang nijibo muitu mano abo hai khlai chwng bo salsa thuima phaikha aboni bagui ang mane kosto no bujio kwchangma no bujio machaya no bujio ta aboni bagui je mansak ang chaitoknai o masing jorao abo haikhe chukbo chukya kangsa kangnui phano ekdom bial ekdom chukya no abo haikhe chubanani bagui hingke norokbo tumungno muchungkha hingkai khairokmani tongkhai thansa khai chubalaikhai belai chao abo hai kwbangma nokhong tabukbo besar basa kwlai tongo ta hingke mai naikhai abo mungsa sajaknai kwrwi abo hai chwrai rok yang duisa peplai tongkha ayang hapde kukui kwchangnai nogo hapde belai chwrai rok teibo kosto manbai na chwrai bwsa bwsa bwrui khoroknai tei chwla khoroksa tongo ta